Xefe Departamentu Forensik iha Hospital Nasionál Guido Valadares, Nilton Tilman hateten, iha nia knaar fatin mortuáriu Hospital Nasionál Guido Valadares ohin ba jornalista sira, prosesu autópsia ba matebian Ronaldinho Ximenes sei hala'o aban. Vítima sira lori duni ba Hospital Maliana, médiku sira ne'ebá halo duni intervensaun sirúrjika, operasaun, mas infelizmente labele salva tanba kanek ne'e boot demais, raan ne'ebé mak sai mós barak liu, i no fim vítima ne'e hakotu iis. I depois ida-ne'e, hanesan baibain, komu ne'e kazu ida ne'ebé maka tama ona iha investigasaun polísia nian, ou kazu ne'e disputa ona, maka transfere fali mai iha forensik Guido Valadares ne'e para atu submete ba prosesu autópsia. Ida-ne'e ninia prosesu baibain ne'e hanesan ne'e. Tuir orsida agora atu halo ona, maibé tanba iha kestaun tékniku iha ne'e, maka bele impede rezultadu autópsia ne'e. Quer dizer, orsida sai mós ladún maksimal. Tanba ne'e mak ohin ami ko'alia ona ho família, esplika klaru tiha ona, i ba komandante polísia ne'ebé ami parseiru servisu loroloron, komandante divizaun krime forensik polísia nian, ko'alia ona para fó tan tempu ida, fó tan tempu uitoan, ohin kalan to'o aban maka autópsia ne'e halo, para atu halo di'ak, halo como deve ser, i aban ami-nia ekipa espesialista mós tun full team. Tuir observasaun iha terrenu katak daudaun ne'e kadaver Ronaldinho sei iha hela sala konjeladór Hospital Nasionál Guido Valadares, akompaña husi família matebian hodi hein prosesu autópsia. Matebian Ronaldinho Ximenes ho idade 23 ne'ebé transferénsia husi Hospital Maliana.